Dans le paisible village de Tewasa, la vie s'écoulait lentement, mais les rumeurs circulaient vite. C'était un endroit où les riches marchaient le nez haut, et où les pauvres étaient traités comme de la poussière sous leurs pieds. Parmi les villageois se trouvait une jeune fille nommée Zanira, fragile, silencieuse et invisible pour beaucoup. Elle était la fille d'un pauvre récolteur de vin de palme, un homme dont le dos était courbé par des années passées à grimper aux arbres et les mains crevassées par le dur labeur. Leur petite maison de terre se dressait à l'orée du village, presque oubliée, tout comme eux. Les vêtements de Zanira étaient toujours vieux et déchirés, maintes fois rapiécés. Ses pieds étaient rugueux à force de marcher pieds nus sur la terre brûlante. Ses cheveux étaient toujours noués dans un simple foulard et elle ne possédait qu'un seul peigne en bois. Mais en elle, derrière ses yeux fatigués et sa voix douce, vivait un feu tranquille, des rêves si grands qu'ils effrayaient les étoiles. Chaque nuit, pendant que le reste du village dormait, Zanira s'asseyait sous un arbre, contemplant la lune, souhaitant une vie différente, une vie où elle serait aimée, respectée et reconnue pour ce qu'elle était vraiment. Mais les habitants de Tewasa étaient sans pitié pour les pauvres. Ils se moquaient d'elle sans vergogne. Les enfants se moquaient d'elle dans la rue. Les femmes murmuraient des insultes à son passage, et les hommes la dévisageaient comme si elle n'existait pas, ce n'est qu'une petite rat, disait-il. Elle ne réussira jamais. Certains ont même ri cruellement. Peut-être épousera-t-elle un mendiant comme son père. Si jamais quelqu'un la désirait, partout où elle se tournait, le message était clair, elle n'était pas la bienvenue, pas digne, pas importante. Et pourtant, Zanira ne répondait jamais par la haine. Elle sourit doucement, baissa les yeux et continua son chemin. Elle gardait sa douleur en silence, la portant comme une cicatrice cachée au plus profond de son cœur. Ce qu'ils ignoraient, ce qu'ils ne pourraient jamais comprendre, c'est que le destin se moque des vêtements déchirés ou des poches vides. Le destin ne voit que ce qui se cache dans l'âme d'une personne. Au village de Tewasa, les gens croyaient que seuls les riches méritaient le bonheur, que seules les belles méritaient l'attention, et que seul ce né dans la richesse méritait la royauté. Personne n'aurait pu deviner que cette même fille qu'ils qualifiaient de sans valeur se tiendrait un jour dans la cour du palais, la tête haute. Personne n'aurait pu imaginer que Zanira, la pauvre fille silencieuse en haillons, marcherait un jour chaussée de sandales royales, non comme servante, mais comme reine. Les mêmes lèvres qui autrefois la raillaient trembleraient de respect. Les mêmes yeux qui autrefois la regardaient de haut se lèveraient avec respect. Mais le destin veillait sur elle. Et il n'en avait pas fini avec Zanira. Ses journées étaient rythmées par le silence, la lutte et le sacrifice. Elle vivait dans une petite hutte en terre à l'extrémité du village avec son père malade, Bokaya. Autrefois robuste, il était un seigneur de vin de palme travailleur, mais l'âge et la maladie lui avaient peu à peu volé ses forces. Chaque matin, il essayait encore de sortir avec son bol à saigner, toussant et trébuchant, déterminé à ramener juste assez pour acheter une poignée de maïs ou un petit morceau d'igname. Zanira, malgré son jeune âge, prenait soin de lui comme une mère le ferait. Elle allait chercher de l'eau, cuisinait le peu qu'ils avaient et nettoyait soigneusement leur minuscule hutte, même si elle ne contenait guère plus qu'une natte et un pot en terre cuite fêlée. Mais la nuit, lorsque le village se calmait et que le clair de lune baignait la terre, Zanira se dirigeait vers le vieux baobab derrière sa hutte. Cet arbre était son refuge, son havre de paix. Elle s'asseyait sous lui, pieds nus et fatiguée, et levait les yeux au ciel. Là, avec les étoiles pour seuls témoins, elle murmurait ses vœux les plus profonds, non pas pour la richesse ou le palais, ni pour les bijoux ou l'or, mais pour quelque chose de plus puissant, pour être vue, aimée, pour avoir une place dans un monde qui la traitait comme une moins que rien. « Je ne veux pas d'or », disait-elle souvent au ciel nocturne. « Je veux juste être vue, aimée, avoir de l'importance. » Il n'y avait qu'une seule personne dans tout le village qui voyait vraiment Zanira telle qu'elle était, un vieil aveugle nommé Nduko. C'était un conteur, autrefois connu du grand public, mais aujourd'hui oublié. Assis devant sa petite hutte, il fredonnait des mélodies douces et racontait des histoires au vent. Zanira lui rendait souvent visite, lui apportant un morceau d'igname rôti ou restant simplement assise à ses côtés en silence. Il souriait, sentant sa présence même sans la voir. « Zanira, disait-il de sa voix douce, parfois l'enfant le plus pauvre porte le destin le plus riche, ne l'oublie jamais. » Nduko lui racontait des histoires, des récits de filles nées dans la misère mais couronnées de gloire, de reines renaissantes de leurs cendres, de guerriers nés en haillons qui régnaient sur des royaumes. Chaque mot semait une graine d'espoir dans le cœur de Zanira. Ces histoires devenaient sa force, son courage secret, sa prière silencieuse. Mais tandis que Nduko nourrissait ses rêves, d'autres au village nourrissaient l'envie et la haine. Tout le monde ne souhaitait pas le bonheur de Zanira.
Certains riaient de sa gentillesse, se moquant d'elle dans son dos. D'autres murmuraient des choses cruelles, jaloux d'une fille qui n'avait rien, mais qui marchait pourtant avec dignité. Certains la croyaient même maudite, imputant chaque malheur à sa présence. Ils ne comprenaient pas comment une pauvre fille, sans le sou, pouvait encore garder espoir et briller. Mais Anira ne laissa pas leurs paroles lui voler ses rêves. Elle portait sa douleur comme une douce chanson, cachée mais forte. Et au fond d'elle-même, son cœur murmurait encore aux étoiles. Quelque chose lui disait que, d'une manière ou d'une autre, un jour, sa vie changerait. Non pas parce qu'elle était riche, mais parce qu'elle avait quelque chose de plus grand, un destin écrit bien au-delà de la portée de ceux qui la méprisaient. Le soleil était à peine levé que le son profond des tambours royaux résonna dans le village de Tuasa. Les gens se précipitèrent hors de leur maison, essuyant le sommeil de leurs yeux, curieux de l'annonce royale. L'atmosphère était chargée d'impatience. Puis retentit la voix puissante des messagers royaux, vêtus de belles robes, battant fièrement leurs tambours en parcourant les sentiers poussiéreux. L'honorable roi Mandoro cherche une épouse pour son fils unique, le prince de Zumi. Toutes les jeunes femmes éligibles se présenteront dans la cour du palais dans 10 jours. La nouvelle frappa le village comme un éclair. L'excitation explosa de tous côtés. Les filles hurlaient de joie. Les mères dépoussiéraient leurs vieux bijoux, et les tailleurs recevaient des commandes urgentes pour les plus belles robes. Partout, on parlait de ce choix. C'était le rêve de toute jeune fille d'épouser un membre de la famille royale. Et maintenant, les portes du destin s'ouvraient grandes. Parmi les plus enthousiastes se trouvait Zokira, la fille d'un riche marchand. Elle était connue pour sa beauté, mais surtout pour sa fierté. Elle marchait comme un paon, la tête ôtée, le nez toujours plus haut. Sa mère, Lady Muka, était pire, bruyante, fière et obsédée par la richesse et la classe sociale. Pour elle, le sang royal et les riches étaient les seules choses qui comptaient dans la vie. Dame Muka fit immédiatement appel à des tailleurs, des bijoutiers et des coiffeurs. « Ma fille doit surpasser toutes les filles », déclara-t-elle. Le prince de Zumi n'aura d'autre choix que de la choisir, sourit Zokira, confiant en son charme. Aucun rat du village ne se tiendra jamais à mes côtés dans cette cour, dit-elle d'un ton suffisant. Mais son sourire s'effaça lorsqu'un soir, elle aperçut Zanira assise sous le baobab, cousant tranquillement son unique robe. C'était un simple tissu délavé, maintenant rapiécé et nettoyé du mieux que Zanira pouvait. Ses doigts bougeaient avec précaution, amour, comme si elle préparait quelque chose de sacré. Zokira haleta. Cette pauvre bête veut aller au palais, siffla-t-elle. Les yeux de Dame Muka se plissèrent. Elle ose se tenir aux côtés de membres de la famille royale, s'exclama-t-elle d'une voix tremblante de fureur. Nous veillerons à ce qu'elle n'atteigne jamais ce palais. Dès cet instant, la haine s'est enracinée dans leur cœur. Ils se moquèrent de Zanira plus bruyamment que jamais. Pensez-vous qu'un prince épouserait une fille qui sent la fumée et le vin de palme? Ils rirent. Elle ne ferait qu'embarrasser tout le village. Mais Zanira resta silencieuse. Elle ne répondit pas. Ses doigts continuaient de coudre. Son regard restait calme. Car au fond, elle ne cousait pas seulement une robe. Elle cousait son espoir, son courage, sa dignité. Elle savait qu'elle n'avait ni or, ni parfum, ni bijoux. Mais elle avait quelque chose de bien plus fort, la foi. Et dans un monde qui s'efforçait tant de briser son esprit, cette foi la faisait briller plus que n'importe quelle couronne. Pourtant, le chemin vers le palais ne serait pas facile. Les filles riches possédaient la soie, les fiers le pouvoir. Mais Anira, elle, n'avait que son cœur. Et ce que personne ne savait, c'est qu'un cœur pur peut parfois ébranler un royaume plus que 1000 diamants. L'atmosphère dans la propriété de Dame Muka s'alourdissait de jour en jour. Son obsession pour le mariage de Zokira avec le prince d'Azumi se transformait en quelque chose de plus sombre, de plus toxique. Chaque fois qu'elle voyait Zanira préparer discrètement sa simple robe, sa colère s'enflammait. Pour elle, une pauvre fille comme Zanira n'avait rien à faire dans une cour royale. Elle percevait sa présence comme une insulte, une menace pour tout ce qu'elle avait bâti autour de sa fierté et de son statut. C'est ainsi que, dans les ténèbres de son cœur, un plan machiavélique naquit. Tard un soir, tandis que le village dormait au clair de lune, Dame Muka murmura son plan à Zokira, le regard perçant et froid. Zokira devait épouser le prince, dit-elle lentement, et cette paysanne. Elle devait disparaître avant le jour de la sélection. Zokira hocha la tête avec empressement, ses lèvres s'étirant en un sourire cruel. Elle n'atteindra même pas les portes du palais, dit-elle.
faisons en sorte qu'elle n'y parvienne jamais. Le lendemain matin, Dame Muka fit venir Tendu, un villageois désespéré qui lui avait emprunté de l'argent et n'avait jamais pu le rembourser. Il lui devait tout, et elle s'apprêtait à utiliser cette dette pour détruire une vie innocente. « Tu veux te libérer de ta dette ?» lui demanda-t-elle à voix basse. « Oui, Dame Muka, répondit-il nerveusement. « Alors fais exactement ce que je te dis. » Elle lui tendit une bouteille d'eau et de l'igname rôti enveloppée dans des feuilles de bananier. Mais la nourriture n'était pas ordinaire, elle était imprégnée d'un poison lent, un mélange qui affaiblirait le corps de Zanira et la rendrait incapable de bouger, juste à temps pour la sélection royale. La veille du départ des filles pour le palais, Zokira s'approcha de Zanira, d'une gentillesse inhabituelle. Son sourire était large, mais ses yeux étaient emplis d'une malveillance cachée. « Tiens, dit-elle doucement en lui tendant la nourriture. Je sais que tu auras besoin de force pour le voyage. Prends ceci, un petit cadeau de ma part. » Zanira parut surprise, mais accepta l'offrande. Après tout, la gentillesse était rare chez elle, et même si son cœur était incertain, elle ne voulait pas paraître ingrate. Elle remercia doucement Zokira et partagea la nourriture avec son père ce soir-là. Mais peu après avoir mangé, le corps de Zanira se mit à trembler. Sa vision se brouilla et ses mains devinrent froides. Elle essaya de se lever, mais ses jambes cédèrent. Bokaya, son père, se précipita à ses côtés, paniqué en la voyant s'effondrer au sol, la peau pâle, le souffle court. « À l'aide! Au secours de ma fille !» cria-t-il dans la nuit. Mais le village, si prompt au commérage, était désormais silencieux. Personne ne vint, personne ne répondit à ses appels. Les gens jetaient un coup d'œil par les fenêtres et se détournaient. Pour eux, elle n'était plus qu'une pauvre fille. Quelle valeur avait sa douleur? Alors que Zanira gisait inconsciente, ses rêves se perdant dans l'ombre, Dame Muka et Zokira célébraient tranquillement leur victoire chez elle. « Elle n'atteindra pas le palais maintenant, » dit Dame Muka en se versant un verre. Mais le destin a le don de protéger ceux qui ont le cœur pur. Et ils ignoraient que leur mal commençait à peine à réveiller quelque chose de bien plus puissant qu'ils ne l'auraient jamais imaginé. Alors que les premières lueurs de l'aube illuminaient le village, les oiseaux gazouillaient doucement, mais la paix régnait au cœur de Tiwaza. Quelques lèveteaux passant devant la hutte de Zanira s'arrêtèrent en voyant son corps immobile gisant sur le sol poussiéreux. Sa peau était pâle, ses lèvres sèches et son souffle haletant. Certains villageois observaient en silence, puis secouaient lentement la tête. « C'est peut-être son destin, » murmura l'un d'eux froidement. « De toute façon, les pauvres n'ont rien à faire dans les palais, » murmura un autre. Elle aurait dû rester à sa place. Rêver au-delà de son niveau n'apporte que des ennuis. Personne ne s'avança pour les aider. Ils s'éloignèrent, laissant seul le père brisé et sa fille mourante. Derrière les murs de sa propriété, Dame Muka observait la scène avec un sourire malicieux. Sa voix ondulait comme un serpent tandis qu'elle murmurait à Zokira, qu'elle meure en silence. Sa mort marquera la fin de ce rêve insensé. Mais Bokaya, bien que vieux et faible, refusait d'abandonner sa fille. Des larmes coulaient sur son visage tandis qu'il soulevait Zanira dans ses bras tremblants. Il ne savait ni où il allait ni jusqu'où il pourrait la porter, mais il devait essayer. Il trébucha dans les sentiers étroits du village et pénétra dans la forêt dense, où les épines lui écorchaient les pieds et les branches déchiraient ses vêtements. « S'il vous plaît, aidez-moi » murmura-t-il aux arbres, la voix brisée par la douleur, mais personne ne répondit. Seuls les chants lointains des oiseaux et le son de sa respiration haletante. Ses jambes faiblissaient à chaque pas, et finalement, au plus profond de la forêt, son corps céda. Il s'effondra à côté de Zanira, serrant sa main, impuissant et le cœur brisé. Puis, tandis que le silence s'abattait sur la forêt, quelque chose d'étrange s'agita dans l'air. Un vent léger souffla, porteur d'un parfum d'herbes sauvages et de vieux secrets. D'entre les arbres, une silhouette émergea. Une vieille femme, enveloppée dans un tissu en lambeaux, les cheveux gris en bataille comme le vent, le regard profond et entendu. C'était Mama Ulési, la mystérieuse guérisseuse de la forêt sacrée de Bahula. Beaucoup croyaient qu'elle n'était qu'une légende racontée par les anciens, mais la voilà, sortant de la légende pour entrer dans la réalité. Elle s'agenouilla près de Zanira, ses doigts effleurant doucement sa poitrine. Elle ferma les yeux et murmura des paroles anciennes d'une voix qui résonna dans les feuilles. Ses mains brillaient faiblement, chaudes et pleines d'énergie. Bokaya les observait, émerveillé, incapable de parler. Cette fille, dit doucement Mama Ulési, porte en elle un feu royal. Ils tentèrent de la tuer, mais son destin ne peut être enterré.
Elle sortit de sa bourse en cuir de petits pots en argile remplis d'herbes rares de la forêt et d'huile médicinale. De ses mains expertes, elle frotta la peau de Zanira, versa un liquide amer dans sa bouche et recommença à chanter. Lentement, le souffle de Zanira se raffermit, ses doigts tressaillirent et ses yeux s'ouvrirent un instant. Bokaya pleura d'incrédulité. La vie était revenue pour sa fille. Mais Mama Ulési n'en avait pas fini. Elle le regarda et dit, « Le chemin de cette fille est plus grand que tu ne le penses. » Ce qui était censé détruire sa volonté ne ferait que la façonner pour la grandeur. Et cette nuit-là, tandis que le monde dormait, un miracle se produisit au cœur de la forêt. Une fille que le monde voulait oublier renaissait sous l'effet du destin. Zanira ouvrit lentement les yeux, troublée par le parfum des herbes et le doux bruissement des feuilles. Elle n'était plus dans son village. Elle était allongée sur une natte, dans une petite cabane en bois, où des feuilles séchées et des bouquets de plantes médicinales pendaient du toit, tels des ornements naturels. L'air sentait les racines sauvages et la terre. Son corps la faisait encore souffrir, mais elle était vivante. Alors qu'elle essayait de se redresser, une main douce lui toucha l'épaule. C'était Mama Ulési, la mystérieuse vieille femme aux yeux emplis d'une sagesse ancestrale. « Tu es en sécurité maintenant, mon enfant » murmura Mama Ulési avec un sourire chaleureux. « Ils ont essayé de briser ton courage. Mais maintenant, tu vas te relever. » Pendant des jours, Mama Ulési la nourrit de soupes curatives à base de racines forestières et de baies étranges. Elle frictionna ses muscles affaiblis avec des huiles qui apaisèrent sa douleur et chanta des chants doux qui enveloppèrent Zanira comme l'étreinte d'une mère. Lentement, Zanira retrouva ses forces. Mais Mama Ulési ne s'est pas contentée de la soigner. Elle lui a appris bien plus que la médecine. Elle lui a ouvert un monde que Zanira n'avait jamais connu. Chaque matin, avant que le soleil n'embrasse la cime des arbres, Mama Ulési l'entraînait, non seulement à la guérison, mais aussi à l'autodéfense, à la confiance en soi et à la sagesse secrète transmise par les anciennes reines de leur terre. Elle lui montrait comment se déplacer avec détermination, comment parler avec calme et puissance, et comment garder la tête haute, même lorsque d'autres tentaient de la rabaisser. « Tu es né pour plus », disait Mama Ulési d'une voix ferme mais aimante. « Marchez maintenant avec grâce, parlez avec force et portez vos cicatrices comme des couronnes. Ne cachez pas votre douleur. Laissez-la vous rappeler votre pouvoir. » Le corps de Zanira se renforça, sa posture se redressa, sa voix devint ferme et ses yeux pétillèrent d'une confiance qu'elle n'avait jamais éprouvée auparavant. Elle apprit la valeur du silence, le poids des mots et comment percevoir l'énergie des gens au-delà de leur beau visage. Elle ne se contentait pas de guérir, elle se transformait. La jeune fille faible et tremblante qui autrefois arpentait le chemin du village, la tête baissée, avait disparu. À présent se tenait une jeune femme, dont l'esprit avait été aiguisé par la douleur et poli par la sagesse. Elle ne portait ni or ni soie, mais sa présence était plus riche que la royauté. Sa peau rayonnait de santé, son cœur battait au rythme du courage, et ses yeux contenaient des histoires que même le vent s'arrêtait pour entendre. Un soir, alors qu'elles étaient assises près d'un feu sous les étoiles, Mama Ulési la regarda et lui dit, « Ton heure est venue. Retourne, non pas pour quémander de l'espace, mais pour réclamer ce que la vie a tenté de te cacher. Qu'ils voient ce qu'ils ont tenté de détruire. Qu'ils assistent à l'ascension de celui qu'ils considéraient comme un bon à rien. » Zanira hocha la tête, le cœur calme et rempli. Elle ne revenait pas pour se venger, mais pour accomplir son destin. Son voyage n'avait plus pour but de prouver quoi que ce soit aux autres, mais d'honorer la force qui coulait désormais dans ses veines. Elle se tenait là, enveloppée d'un simple manteau, mais dégageait l'aura d'une reine. Ainsi, le vent dans le dos et la bénédiction de la forêt dans l'âme, Zanira entama son chemin de retour vers Tiwaza. La jeune fille qu'ils avaient tenté de tuer était revenue, non pas comme une victime, mais comme une femme renaissante. Zanira se tenait au bord de la rivière Bahula, regardant son reflet onduler sur l'eau. La fille qu'elle avait connue avait disparu. Sa peau, autrefois pâle de faim et de douleur, rayonnait désormais de chaleur et de force. Ses yeux, autrefois emplis de larmes silencieuses, brillaient désormais d'un feu discret. Sa voix, autrefois douce et hésitante, était désormais puissante. Chaque mot qu'elle prononçait avait un sens. Chaque pas qu'elle faisait était porteur d'un but. Sa démarche n'était plus timide, elle était gracieuse. Sa présence n'était plus invisible, elle était magnétique. Mama Ulési, souriant fièrement, enveloppait ses épaules d'un tissu bleu profond et nouait ses tresses de perles en fil d'or. « Tu n'es plus seulement Zanira, dit-elle doucement. Tu es Zanira de Bahula, enfant de la terre sacrée,
gardienne d'une force invisible. Zanira gardait ces mots près de son cœur. Ce n'était pas seulement un nouveau nom, c'était une renaissance. À l'approche du dernier jour de la sélection royale, Mama Ulési lui tendit un petit collier sculpté, symbole de l'ancienne royauté transmise de génération en génération par les femmes Bahula. Ne porte pas ceci pour eux, dit doucement Mama Ulési, mais pour toi. Laissez-le vous rappeler qui vous êtes. Zanira enfourcha un humble cheval et commença son voyage vers le palais. Elle ne portait ni richesse ni bijoux royaux, mais son esprit était empreint de dignité et de profondeur. Sa présence était plus éloquente que n'importe quel or. Tandis qu'elle traversait les rues du village, les gens s'arrêtaient et la fixaient. Personne ne la reconnaissait comme la pauvre fille dont ils se moquaient autrefois. Lorsqu'elle arriva aux portes du palais, même les gardes restèrent bouche bée. Et dès qu'elle pénétra dans la grande cour, le silence s'abattit sur la foule. Tous les regards se tournèrent vers elle. « Qui est-ce » chuchota quelqu'un. « Est-ce une reine d'un autre pays » demanda un autre. « Elle marche comme une reine. » Zanira de Bahula se tenait droite, la tête haute, le regard calme et posé. Elle ne cherchait pas à se faire remarquer, et pourtant tout le monde la remarquait. Sa beauté ne résidait pas seulement dans son visage, mais dans son énergie, sa grâce, son calme inébranlable. Zokira, vêtue de soie fine et d'ornements scintillants, se tenait debout, le nez en l'air, jusqu'à ce qu'elle aperçoive Zanira. Son sourire se figea, ses yeux s'écarquillèrent, ses mains tremblèrent. Ce visage, cette démarche, cette présence, c'était impossible. C'est elle, c'est cette pauvre fille. Mais comment ? Murmura-t-elle, la voix pleine de peur et d'incrédulité. Zokira avait du mal à respirer. La jeune fille qu'ils avaient tenté de tuer se tenait désormais plus grande que toutes les femmes de la cour, plus forte, plus radieuse, intouchable. Dame Muweka serrait son éventail avec force, ses lèvres se retroussant dans une frustration silencieuse. Son plan avait échoué, et le karma commençait à peine à se déployer. Mais Zanira ne les regarda pas, elle n'était pas venue pour se réjouir, elle était venue pour honorer son chemin. Son regard restait fixé sur l'avenir, son cœur en paix. Elle savait maintenant que ceux qui tentent d'enterrer les autres oublient souvent que les graines poussent en silence. Et à cet instant, la pauvre fille sur laquelle ils avaient marché autrefois se tenait au-dessus de tous, et le palais commençait à peine à percevoir la tempête qu'elle portait dans son sourire. La cour bourdonnait de murmures et d'excitation, alors que le dernier jour de la sélection royale arrivait. Des jeunes filles, vêtues de leurs plus beaux tissus, alignées, le visage peint et les sourires forcés, espérant chacune attirer le regard du prince. Le prince d'Azumi se tenait près du trône royal, le visage calme mais las. Il avait vu de nombreuses femmes, toutes belles et charmantes, mais aucune n'avait touché son cœur. Chaque sourire semblait répété, chaque compliment superficiel. Il soupira doucement, se demandant si une véritable connexion existait encore. Puis, des portes du palais, elle entra, Zanira de Bahula. À l'instant où elle s'avança, tout le reste s'évanouit. Sa robe était simple, ses bijoux modestes, mais sa présence captivait l'atmosphère de la cour. Ses pas étaient légers, mais imprégnés du poids de la royauté. Ses yeux étaient doux, mais empreints d'une force indicible. Elle s'inclina doucement, non par peur, mais par grâce. Le prince d'Azumi se figea. Il fixait la scène, incapable de détourner le regard. Pour la première fois, son cœur bondit, non par devoir, mais par crainte. « Comment t'appelles-tu » demanda-t-il d'une voix plus douce qu'auparavant. Zanira leva les yeux avec une confiance sereine et répondit « Zanira de Bahula ». Sa voix résonnait comme une musique, douce et pourtant inébranlable. Et à cet instant, quelque chose changea dans le cœur du prince d'Azumi. Il ne pouvait l'expliquer, mais il savait que cette femme était différente. Derrière son calme se cachait une force, derrière son humilité une royauté. Elle se comportait comme personne qu'il avait jamais vue. Elle ne cherchait pas à impressionner, elle existait, tout simplement, et son existence lui suffisait. Le regard du prince resta fixé sur le sien, captivé. Le temps semblait s'être arrêté. Zakira, debout à quelques pas, serra les poings. Sa confiance s'est ébranlée. La panique s'est emparée d'elle. Elle s'est rapidement avancée avec un faux sourire, essayant de profiter de l'instant présent. « Votre Altesse » dit-elle d'une voix forte, l'interrompant. « Je suis le véritable choix. Je suis la fille de Dame Muweka. J'ai été formée pour régner. J'ai tout ce qu'il faut chez une reine.
Mais le prince d'Azumi ne s'est même pas retourné pour la regarder. C'était comme si sa voix ne parvenait plus à ses oreilles. Son regard restait fixé sur Zanira, ses pensées se perdaient en sa présence. Le bruit autour de lui s'estompa. Les gens disparurent à l'arrière-plan. Seule restait la femme qui était entrée avec une dignité tranquille et avait captivé l'attention de tous sans un mot de vantardise. Le visage de Zakira brûlait de jalousie. Pour la première fois de sa vie, elle n'était pas le centre de l'admiration. Et le pire, c'est qu'elle ne savait pas comment rivaliser avec quelqu'un comme Zanira. Car Zanira ne rivalisait pas. Elle n'en avait pas besoin. Le prince d'Azumi s'approcha, la regardant toujours, comme attiré par une force qu'il ne comprenait pas entièrement. Un silence paisible s'installa entre eux. Et dans ce silence, tout fut dit. Zanira était arrivée, non pas pour conquérir une couronne, mais pour honorer son voyage. Pourtant, ce faisant, elle avait conquis le cœur d'un prince. Et au plus profond d'elle-même, elle savait que ce n'était que le début. La jeune fille qu'ils avaient tenté de détruire était désormais celle que le prince ne pouvait oublier. Le soleil brillait intensément sur la cour du palais, où l'épreuve finale pour choisir la future reine allait commencer. Le roi était assis sur son trône majestueux, entouré d'anciens, de nobles et de curieux. Le défi était clair, chaque jeune fille devait préparer un repas traditionnel de ses propres mains, servir les anciens avec humilité et réciter un poème reflétant sa compréhension de l'héritage et du leadership. Beaucoup de filles tremblaient, certaines s'acharnaient sur leurs tâches. D'autres récitaient des mots empruntés sans signification. Mais quand vint le tour de Zanira, le silence retomba dans la cour. Elle s'avança avec une dignité sereine. Ses mains se mouvaient avec grâce tandis qu'elle préparait le repas traditionnel, utilisant des ingrédients simples avec soin et amour, comme son père le lui avait appris dans leur petite hutte. Elle cuisinait avec cœur, pas seulement avec talent. Lorsqu'elle servait les anciens, elle s'inclinait respectueusement et parlait doucement, les traitant non pas comme des juges, mais comme des membres de sa famille. Son poème n'était pas empreint de belles paroles, mais de la vérité de son âme. Une reine ne se fait pas de bijoux ou de soie, mais de cicatrices transformées en force, de mains qui ont connu la douleur et d'un cœur qui sait guérir. Les anciens hochèrent la tête, impressionnés. Même le roi parut ému. C'était clair. Cette fille était plus qu'une beauté. Elle avait de la profondeur. Elle avait une âme. Mais alors que la journée semblait se terminer paisiblement, un événement inattendu se produisit. L'un des gardes royaux, un homme discret qui avait autrefois servi près du village, s'avança, le regard perçant. Il fixa attentivement tendu, l'un des serviteurs debout dans un coin. La reconnaissance le frappa comme un éclair. Ce garçon, dit le garde d'une voix forte, n'est pas un domestique. Il vient du village de Tiwaza. Je me souviens de lui, et il a été capturé un jour près de la forêt sacrée. Il n'est pas un inconnu ici, murmura-t-il dans la cour. Le garde s'avança et prit Tendu à part. Après quelques mots sévères, Tendu s'effondra. Sa culpabilité jaillit comme de l'eau. Il avoua tout. J'ai été payé par Dame Mweka et Zokira. Elles m'ont donné de la nourriture pour empoisonner Zanira avant le jour de la sélection. Elles ne voulaient pas qu'elle arrive au palais. Des halètements résonnèrent dans le palais. Le roi se leva, les yeux brillants de fureur. La reine se couvrit la bouche, sous le choc. Tous les regards se tournèrent vers Zanira, mais elle ne cria pas. Elle ne trembla pas. Elle se tenait debout, calme et forte, des larmes coulant doucement sur ses joues, non pas de douleur, mais d'une profonde émotion. Ils ont essayé de me tuer, dit-elle doucement, parce que j'étais pauvre, parce que j'osais rêver au-delà de mes origines. Mais ce qu'ils ignoraient, c'est que la pauvreté ne tue pas le destin, et qu'aucun poison ne peut altérer la détermination. La foule explosa en murmures. Certains pleuraient, d'autres applaudissaient doucement. Le roi leva la main et, d'une voix tonitruante, amenait Dame Mweka et Zokira. Les gardes les traînèrent au centre de la cour, leurs visages, autrefois fiers et empreints d'arrogance, maintenant déformés par la honte et la peur. Tu as jeté le déshonneur sur ce palais, rugit le roi. Tu as tenté de détruire un cœur pur par jalousie. Tu seras dépouillé de tes titres, de tes terres, de ton or, de tout. Zokira hurla et supplia. Dame Mweka tomba à genoux, mais il était trop tard. La justice avait tranché, et le destin avait révélé sa vérité. Le même village qui autrefois méprisait Zanira était désormais émerveillé. Ceux qui autrefois murmuraient dans son dos, qui riaient de sa robe déchirée et la surnommaient,
la pauvre fille aux rêves trop grands, faisait maintenant la queue dans la cour du palais juste pour l'apercevoir. Mais cette fois, ils ne se moquèrent pas d'elle, ils s'inclinèrent devant elle. La même jeune fille qu'ils avaient tenté d'effacer était désormais devenue leur reine. Le prince Tazumi, tombé amoureux du cœur de Zanira, et pas seulement de sa beauté, la prit en mariage lors d'une cérémonie royale qui illumina tout Yuasa. Les cloches du palais sonnèrent des jours durant, les tissus colorés dansèrent au vent, les tambours battirent la chamade et des chants de célébration résonnèrent aux quatre coins du royaume. Ce fut le mariage le plus magnifique que le pays ait jamais connu. Mais pour Zanira, la plus grande joie ne résidait pas seulement dans la couronne, mais aussi dans la vision de son père, Bokaya, assis aux côtés du roi, vêtu de ses habits royaux et souriant fièrement. L'homme qui peinait autrefois à la nourrir vivait désormais dans la paix et l'honneur, tout ce qui lui manquait autrefois étant enfin à portée de main. Mais Zanira n'oublia pas ses origines. Elle ne laissa pas les murs du palais aveugler son cœur. En tant que reine, sa première mission fut de construire des écoles et des refuges pour les jeunes filles pauvres à travers le pays. Des filles comme elle, qui n'avaient autrefois qu'un rêve. Elle a veillé à ce qu'aucun enfant ne se sente aussi invisible qu'elle. Elle leur a donné des livres plutôt que des fardeaux, de l'espoir plutôt que la faim, et de l'amour plutôt que la solitude. Son nom devint un chant de bonté et de puissance, symbole de la renaissance, de la brillance de l'or. Et qu'arriva-t-il à Dame Mueka et à Zokira? La vie se retourna contre elle, comme elle s'était retournée contre l'innocence. Dépouillées de leurs richesses et de leurs titres, elles furent chassées des portes du palais, avec pour seule victime la honte qu'elles portaient. Dame Mueka, autrefois si fière et cruelle, errait désormais dans les rues, un foulard en lambeaux sur la tête, tentant de cacher son visage à ceux qui la craignaient autrefois. Et parfois, elle s'asseyait au bord de la route et murmurait amèrement aux passants, « Cette pauvre fille que nous avons tenté de tuer. » Elle était devenue reine, répétait-elle sans cesse. Mais personne n'écoutait, personne ne s'en souciait. Le karma avait fait son œuvre, et le monde avait évolué. Car, au final, le destin ne se préoccupe pas de la richesse de vos vêtements, ni du retentissement de votre nom. Elle écoute les murmures de l'âme, la force tranquille, le feu du cœur, la bonté qui survit même dans la douleur. L'histoire de Zanira est devenue une légende à travers le pays, rappelant que la grandeur ne vient pas de l'or, mais de la grâce. Que la terre où sont enterrées les cendres peut aussi faire pousser les diamants les plus brillants. Alors, la prochaine fois que vous verrez quelqu'un de pauvre, en difficulté, ignoré, rappelez-vous que vous avez peut-être affaire à une future reine. Parfois, la vie cache les âmes les plus brillantes dans les endroits les plus humbles. L'histoire de Zanira nous rappelle que, même brisé, pauvre ou oublié, le destin peut toujours naître en nous. Le monde essaie peut-être de t'enterrer, mais il oublie que les graines poussent sur le même sol qu'il tente de recouvrir. Ne cesse jamais de croire en ta valeur. Ne cesse jamais de rêver, même quand le monde rit. Parce qu'un jour, ta lumière brillera si fort que même ceux qui ont tenté de l'atténuer seront obligés de la regarder. Si cette histoire vous a touché, si elle vous a fait ressentir quelque chose au plus profond de vous, alors ne la laissez pas s'arrêter là. Partagez-la avec quelqu'un qui a besoin d'espoir. Aimez cette vidéo pour que ce message atteigne davantage de personnes. Et si vous croyez aux histoires qui guérissent, inspirent et réconfortent les âmes, abonnez-vous à notre chaîne pour découvrir d'autres histoires touchantes comme celle-ci. Votre soutien est plus précieux que des mots. Merci de votre attention, merci de vos émotions et merci d'être là. Car ensemble, nous ne nous contentons pas de raconter des histoires, nous illuminons les cœurs.